Үтүө күн буоллун. Бу күннэргэ дьэ челночнай тыы дипломатията салгыы үлэлиир. Бүгүн кэпсэтиигэ туох ыарахаттар баалларын, тоҕо биһиги анарааҥҥыларга соччо эрэммэппитин туһунан ону ырытыаҕыҥ кэпсэтиэҕиҥ. Бастатан туран, Зеленскэйгэ то биһи итэҕэйбэппитин эһи билэҕит. Ити энергетика объектарын ытыалаабат туһунан өссө былырыын дьиҥэр кэпсэтии саҕаламмыта. Тыл-тылга киирсэн истэхпитинэ дьоммут Курскайга кимэн киирбиттэрэ, ол иһин тохтоон турабыт. Аны Трамп Путинныын ити кэпсэтиитин дорҕооно халгыҥҥа өссө даҕаны хитэ хүтэ илигинэ дьоммут Краснодарга баар ньиэп базатын ыттылар. Бу Каспийскай ньиэби арҕаа таһарга анаммыт база. Аны бээтинсэҕэ ити Цуджа гаас трубатын тоҕо тэптэрдилэр. Дьиҥэр итини мин ото ити арҕааҥҥылар бэйэлэрэ аһыы таҥна олорор ньиэп-гаас трубаларын украиналар тоҕо талларын олох хатаан өйдөөбөппүн диэн этиэхпин наада. Тохсунньуга, олунньуга бу Русская диэн бу турецкай сүүрээн гаас трубатын ыгар станциятын эмиэ иккитэ төхтүрүйэн ытылыы сатаабыттара. Олунньуга Кропоткинская диэн бу Казахстан ньиэбин аан дойдуга арҕаа хачайдыыр гаас трубатын эмиэ ыппыттара. Бурдук хөбүлэһиитин көрүдүөрүнэн бу туһананнар Севастопольга турар хараабылларбытын ытыалыы сатаабыттара, ол иһин ону тохтотон турабыт. Иккиһинэн диэххэ наада, Европалар орооһоллор. Сорохтор бу оонньуу буолуон сөп дииллэр эбит. Куһаҕан полицейскай уонна үчүгэй полицейскай диэн Европаларбыт куһаҕан буоланнар биһигини эйэлэһиигэ ыга сатыахтарын сөп үһү. Ол эрэн ыгыыны-түүрүүнү биһиги олох өйдөөбөт дьоммут. Уот тохтоото даҕаны сэриибитин киллэрэбит дииллэр бу Европаларбыт, сөмүлүөттэрбитин ыытабыт дииллэр Франциялаах Улуу Британия, ол иһин баларга ким даҕаны итэҕэйбэт. Киирдэр даҕаны бу дьон тахсыбат адьынаттаахтар. Маҥнай 30 тыһыынча халлааты ыытыах буолбуттара, онтукалара кыччаан-кыччаан уонча тыһыынча буолбут диэн бу «Таймс» диэн хаһыат суруйар. Аны үсүһүнэн туох мэһэй баарый дииргэ биһиэхэ быстах эйэлэһии наадата суох, Путин итини былырыын эмиэ этэн турар. Уһун болдьохтоох, куттала суох буолууну хааччыйар сири-уоту ити билинэр дуогабар баар буолуох тустаах диэн этэбит. Трамп буоллаҕына кылгас болдьоххо уоту тохтотон баран тыас хомунан куйбарыс гынан хаалыан сөп. Бэйэҕит быһаарсын диэн сөп кини оччоҕо бүтэн оһон испэт баас хаһан баҕарар күөдьүйүөн сөптөөх өрт уота биһиги күүспүтүн Россия күүһүн өһүлэрэ чахчы. Англосакстар былыр-былыргыттан Германияны икки Россияны утары туруораннар Европаҕа бэйэлэрэ бас-көс буола сатыыр адьынаттаахтар. Кинилэргэ күүстээх биир хомоҕо Евросоюз Россиялыын ылса-бэссе олороро эмиэ да табыгаһа суох. Ити Бзежинскэй диэн геополитика этэринэн, Франция биитэр Германия Россиялыын биир буоллахтарына, Американы Европа континентыттан үтэйэн таһаарыахтара диэн кини куттанар эбит. Онон Украина иирсээнинэн сылтанан, бу англосакстар Европаны Россияттан араардылар, өссө даҕаны араарар санаалаахтар. Ол иһин уһун болдьоххо эйэни түстүүр санаалара суох буолуон сөп диэн таайабын. Британия премьера Стармер хайдах чабыланарын эһи телевизорынан көрөҕүт. Ол иһин кэпсэтии итинник ыараханнык барар. Ол эрэн оттон түмүктээн этэбин, саҕаламмыта даҕаны үчүгэй диэххэ. Кэпсэтии хайдах барарын иһэрин кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ кэпсэтиэхпит.